Manga tau amu in nagpaliliyu sin amu in izar, duun na ka pantalun, hagul, gamis, badju', limiyu siya dayn ha buku-buku. Na biyayta' sin Allahu Ta'ala, awn tū tumpukan sin manga manusiya'. Di' sila misan aturun sin Allahu Ta'ala, ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. In kalagguan niya, wayruun na, di' kaw misan aturun sin Allahu Ta'ala ha adlaw mahuli. Sabab mayta', in tau musbil amu in piyaliliyu niya in usug, piyaliliyu niya in tamungun niya mawn pa pabuku-buku. So, awn tartantu hukuman katu'. Sa' kulang sadja kita hati kupang hati. In manga kausugan, subay nila di' paliyuhun in amu in panamung nila, limiyu dayn ha buku-buku. Sabab laung na, in panamung sin Muslim, subay siya duun ha nisfu saq. Di ha gi'tung laung na sin amun bitis niya. Amun bang mayan siya di' limiyu madtu pa